Mae Sian Beca yn un o wyneba amlycaf ein sianel erbyn hyn. Wedi chwarae'r rhan Catherine yn y gyfres boblogaidd rownd a rownd am dros 9 mlynedd, mae'n debyg y bydd llawer ohonoch yma heno yn teimlo eich bod wedi tyfu i fyny efo'r cymeriad hoffus. Ond tydi bywyd ddim yn fel i gyd i'w chymeriad bob tro, ac yn ddiweddar da ni wedi gweld Catherine yn cael amser anodd. Gobeithio felly y bydd dewis enillydd teilwng ar gyfer Noson Ffilmiau'r Ffîn yn dasg haws. Catherine, dwi'n gwneud dim byd byrbwyll. Bach yn eironig yn dod i gwrth y ti. O'n i roed eisiau dyfrifo di sti. Wel, ti wedi. Lle ydych chi'n mynd? Ti, Sophie, am nawr. Ond mae o drosodd rwan. Ydy e? Sa'n gwybod sut mae Michelle yn gallu byw da unan? A weles i Michael gyna. Wedi dim byd wrtho fo gobeithio. Meddwl am dy hunan eto. Bydd lot o bobl gael ei brifo sti hyn dod allan. A beth amdano fi a Siwan? Ai ti gael gwybod, gillen ni byth dweud wrth Michael a'r plant. Ie. Nag yn meddwl amdano ti o ni. Hi yw'r unig peth da i ddod o hyn. Catherine? Dwi dal eisiau bod yn rhan o'i bywyd ti. Paid y becso. Sa'n mynd i stopo ti rhag i gweld ti. Wrth gwrs, os ydy Catherine o gwmpas, teg deud na fydd Wyn yn bell. Cymeriad sy'n cael ei bortreadu gan ein ail beirniaid heno, Dewi Rhys. Mae Dewi hefyd yn gyfarwydd i ni gyd, ac wedi dod â cymeriadau mawr fel Pari Barman, Duff ar Pobl y Cwm, a Breian Fawr i'n bywyda ar gyfresu enwocaf ein sianel. Ond mae yna ochr gwahanol i'r actor Dewi Rhys, fel y cawsom weld drwy'r gyfres o'r galon yn ddiweddar, wrth i Dewi ddilyn ei hanes teuluol. Mae'r actor Dewi Rhys wedi llwyddo i ddod o hyd i'w deulu gwaed. Yn ogystal â chael gwybod am ei fam, mae o hefyd wedi darganfod fod ganddo frawd cyfa. Heddiw, mae ar ei ffordd i Garstang yng Ngogledd Lloegr i gyfarfod ar ddau am y tro cyntaf. Dwi'n edrych ymlaen rwan. Do'n i ddim rhyw yn ystod y nos. Deffro sawl gwaith, jyst yn meddwl, a pa berwyl diwan, fath bod dwi'n gwneud bod anghyfreithlon. Ond mae'n rhaid edrych ymlaen rwan. Ac, e fod yn onest, dwi'n edrych ymlaen gyfarfod y mam, a mae'n siŵr un o'r pethau arall wedi gan bod y brawd yn mynd i fod yna i creu argraff ar hwnnw. Ac dyna hynny ddim bod yn blaenoriaeth, ond sa'n troi'n ôl. Ein beirniad olaf ni heno ydy Ifor ap Glyn, prifardd, cyflwynydd a cynhyrchydd rhaglenni adnabyddus, ac un o sylfaenwyr un o gwmnïau teledu blaenllaw Cymru bellach, sef Cwmni Da. Dipyn o arbenigwr ar sawl peth felly, gan gynnwys toileda, coeliwch neu beidio. Mi fyddai'n cyfarfod ag arbenigwyr yn y maes. Dwi'n licio cynllunio toileda sy'n hwyl i'w defnyddio. Mi gawn ni weld sut mae'r tŷ bach wedi datblygu dros 2,000 o flynyddoedd. Oedd yn gwneud trench a rithwl o dyfn tu allan, a wedyn oedd y baw i gyd yn mynd i hwnnw. Ac mi yfynno ni sut dau bach fydd gynnon ni yn y dyfodol. We want to develop the cell phone of sanitation. A sut mae darparu tai bach i'r biliynau o bobl sydd heb doiledau iawn ar hyn o bryd? Achos mae pobl yn byw yn hirach mewn cymdeithasau sydd hefo toiledau. Mae o hefyd wedi ennill sawl gwobr am ei waith, wedi bod yn fardd i blant Cymru. O, a mae o'n gallu canu hefyd.
agor sawl drws. Ni angen geiriau i ni gallu rapio, ni angen nhw Cymraeg achos mae rai o'n ein Cymro. Cymru cerdded lan y draif ar y cnoc ar y drws, a pwy atebodd, wel pwy arall o'n Bruce. Beehive, noun masculine. Cwch gwenyn, cychod gwenyn. South West Wales, occasionally made of straw, costen gwenyn. South Wales, occasionally llester, llestri gwenyn. Cwb, cyba gwenyn. Hwn yw cwch gwenyn yr iaith, lle mae'r sŵn gwyn yn magu ystyr a'r ystyron yn ystwyrian. Poran sydyn trwy'r papur a sidan. A dyna ni felly ein beirniaid ar gyfer y noson. Rhowch groeso cynnes iddyn nhw heno felly Sian Beca, Dewi Rhys ac Ifor Ap Glyn.